Yun. Dali. Malaki yan. Oh my God. Shoot. Dali rin si Fred, oh. Sabay-sabay na sila. Sir, saan ba larga natin? Ay, sa Island tayo. Delma, mga idol. Teka, Bigwit. Mimit natin si idol. Coco boys na. Coco back. Here we go again. Ha? Natali na naman ng bakoko. Ano ba yan, Master? Oo, ano ba yan? Nakakaya naman sa inyo eh. Ito pambakoko. Pambakoko. Yan yung pambakoko natin. Size 14. Ano na? Dali ka agad? Ay, dali ka agad ng Jesus. 1-0. 1-0 pa agad si Katsuchilo. Kami nagagayak pa lang. Pare, how are you? Hi! Mga idol, nandito na naman tayo sa Bakoko. It's Friday time. Fishing time. Sa Fred, oh. Catch and chill. Subal. Yun. Dali. Dali, oh. Wala. Wala po siya. Simula pa lang naman tayo. May huli na. Walang sinasayang na oras si Mother Pet. Oo. Yun. Dali. Malaki yan. Oh my God. Shoot. Dali rin si Fred, oh. Sabay-sabay na sila. Wala. Wala ba yung pasahan nyo dyan? Another strike. Si Bal ang nagwawagi. Pangilan na yan ni Bal? Pangalawa. 10 minutes pa lang kami. Wala pa ata. Dali. Yun. Fish on. Huli ka, balbod. Ha? Pedro naman. Yun. Yun, laki. Ganda ng hila nun, ah. Ito maliit lang. Para madyan ka na sabit, no? Oo, yung maliit. Pinakamaliit lang. Galing ah. Paano ko babato kayo? Thank you, Kaya pala, nandun pala eh. Okay, marami na. Yun. Ilas. Ilagay mo sa tubig. Eh baka naman kasi makahawakan ko yung hook. Lagi. Naglagyan sa tubig. Ito naman si Fred. Yun. Alin na naman. Yan na yun.
Yan mga idol, nakakilala niyo ba yung mga yan, no? Mga dating contractor yan. Diskaya. Dale, catch and chill. Yun. Ha? Oy! Oy, bakoko. Nice catch. Pangalawang spot na. Lipat tayo. High five na kasi dito sa spot natin yung isa. Dali, ayun. Diyan kita. Try mo na. Uy! Uy! Naglalaro. Sweet lippy. Let's go, sweet Sweet lips. Sweet lips na yan, my friend. Laki, oh. Uy, laki. Uy, bigat Oy, yan. laking. King ano yan? Bako king. Opo. Napindot mo ba? Bakit nawala? Nakapula lang siya. Oh, naka-record Apply yan. Okay. Oo. Ayan, oh. Galing ata sa gera yan, ah. Oops. Galing sa Yun, oh. Dali. Catch in an quick release. One zero na Mecho. Papatay na. Galing tayo. Yan lang sa gilid. Yun, no? Boy, Lupit na sweet lips target natin, ha? sinong unang makadali ng sweet lips? Lupa na. May Papainom. 2:1 na tagay mamaya. Yun tayo. Ayan, dali. Dali, boy. Yeah, boy. 1-0. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Short din naman keep Ay, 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 ay. Ay. Ah. Ay, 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 ay. Ay, bakeke. Another bakeke ito, oh. Bakeke. Namicho. Yan, oh. Lupit ni Namicho, ah. Kung pinapakitaan mo kami, ah. Ayun, oh. Ay, bebe. Kumain. Baby shark. Ah, pwede yan, pre. Pang live bait ba yun? Yung ano mo? Ilagay mo muna sa timba. Pang-live bait natin ito mamaya. Kaso parang sa lagyanan hindi na mabubuhay, ah. Alam na kung sino malakas. Galing mo, boy. Namidyo lang malakas. Yan, oh. Tignan ko kung saan mo tinatapon dun, pero yung tapon. Nung ka rin tatapon, no? Yung tatapon. Yun niya kasi, oh. Yun, oh. Parang nakakahuli ka, pre. I'm ready. Ganyan pala. Yun, may technique pala yun. Diyan lang pala sa gilid. Mapagat na naman yan. Tagal ko magat ang sweet lips natin, eh. Ah. Ayun na naman, oh.
Oh, yay. Angat mo pre. Pangatlo na yan eh. Ay, tinira na rin sa'yo. Oh. Yan lang nga sila. Wala pa. Baka nakuha na yan. Dali na yung... Ay, hindi pa. Diyan pa. Oo. Yun. Gilid. Gilid-gilid lang tayo mga idol. Tinitira na rin to. Sa gilid lang sila, no? Lakas! Sweet lips to pre. Ha? Sweet lips. Wet lips. Ayun, parehas tayo. Kinagatan din ako. Sweet lips yan pre. Bebe. Baby din. Baby keke din. Baby keke. Sa akin may kinagatan na rin eh. Nakakatuwa, no? Oo ah. Hindi ka talaga papatalo ah. Nakakarami ka na eh. Sabi ko ano eh. Malaki din pala yan ah. Alam mo wala ah. Towel? Not here. Not here the towel. Eh, dali ba? Ay, dali. Sem. Okay pa rin. Dali na naman oh. Sweet lips? Ay, parit natin, dali. Sweet lips ba? Yeah. Ako pinahirapan. So, sabihin, pinagkata na si Baldo. No? Yun, strike. Wish on. Parang catch and chill. Flip. Laki. Hindi. Laki daw. Bakas. Yan. Ano punta? Here. Baka flathead. Ha? Oh. Pinili. Ay, Ay, laki. amor. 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 Jamor. Uy, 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 uy. Amor. Si Jamori. Amor. Dali, amor oh. Kaya na tumatagilid eh, no? Dito pala sila, oh. Wala sila eh. Malayo yan, malayo. Baka pumalagpit. Lagpas sa tubig. Malayo ba? Medyo layo doon. Tinapan. Amor oh, amor oh. Lupit mo. Jamori. Amor. Ayun. Paano talaga alis yan? Kasi mas paano nga ba? Yun eh. Nga. Ako pa yan. Nga. Ako pala yung nga. Sa'yo dapat yun, Bal eh. Nigawa mo ha? Ayaw ka ng area. Grabe ilan yan ha? Uy. Uy! Ha? Laki na oh! Grabe hila yan. Parang nawala. Yun lang. Ah, wala nga pagkagayaon. Hila pa siya. Nila pa? No, rap. Lumangoy papunta sa'yo. Noraya. Ay, lapad. Lapad oh. Hop. Bugugong! Bakokoke. Bakokoke. Bako ko pala. Lunok na lunok. Patay. Lupit mo idol eh. Tayo. Oo ba dali. Laki ah. Good size ah. Size, my friend. Diretso. Oh, Ikaw. bilis mo makahuli doon. Friends kami dun eh. Lupit mo idol.
Ito, pupunta mo lang dun ah. Meron, boy! Hey! Huli kita? Huli mo. Hindi, malikot eh. Ha? Oh? Yung, wala na. Putol na eh. Putol! Andiyan huli. Yung huli nga, ano? Bigat eh. Tapos ko mga palag eh. Hindi pala na ano. Sayang. Sayang, malaki, mukhang malaki eh. Kaya nga, ang bigat nga eh. Hindi mo naman. Tawang lima tayo. Idali mo rin siya. Huli ko yung ano mo. Huli ko yung... Kapag mo mati. Ay, magsipat. Dali talaga di ba no? Yan, nakahuli natin mga monster oh. Yeah. Paksiw, saka pang sabaw, sinigang. Thank you for watching Namichu Fishing on YouTube. For updates, please subscribe and hit the notification bell. And see you next time. Bye-bye.